Jane Mpofu ngahlatshwa mhla ka-19 April, ngizaphinda AS2 mhla ka-17 May. Oh, AS2 laphinda mhla 17. Lahlatshelwa ngaphi laba le? Lahlatshelwa khona Babuya la. babuya futhi mhla ka-17. Lezwa njani lihlatshwa kwabuhlungu? Hayi, akuzange kube buhlungu vela, akuzange kuvuvuke nje kwaphonga ukuhlaba nje, akuzange kube lo buhlungu kumbe njani. Umkhuhlane wecorona bathini lapha ekhaya? Bawesaba abantu bawesaba? Hayi, abantu bayawesaba umkhuhlane wecorona. Kuqala bebengani bawudelela, kodwa hayi phambili ukhona sebabula umkhuhlane wecorona. hayi ukuthi incesi uyabe khona kodwa lingawutshelwanga, siyabe singakwazi ukuthi Nxa ukhangelele esigabeni la sisomnene kwahlatshwa abantu abangaki? hayi esigabeni salapha kwakuhlatshwa abamashophu, kodwa yabamashophu lapha kwaHlimbonani kwahlatshwa abangu-2 kuphela. Bazohlatshwa thina amavenda esithengisa Phandle kwesitolo. phandle. Okay, abanye abantu abahlatshwayo? Abanye hayi, abanye ankezwa asebahlatshwayo. Okay. Ayisiyabona.